Mitos atau fakta, orang yang kecapean pasti akan ngorok kalau tidurnya. Nah, itu tonusnya tadi. Kenapa ada orang yang dulunya itu nggak alergi, Oke. terus tiba-tiba jadi alergi debu atau benang sari? Tuh kan? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan semua. Masih dengan saya di podcast Tirta Totot. Iya, bukan peng-peng-peng, cipeng-peng rempeng. Ini di Rumah Sakit UGM, tempat saya dulu sempat berdinas sebagai dokter internship. Dan ini bukti di UGM, mantap. Ini beneran di UGM, beneran. Ini di gedungnya, gedung tengahnya. Dan di sini tuh dokternya adalah dokter yang nyentrik-nyentrik tapi pinter, tapi jago. Itu alasan kenapa saya tuh dulu kan ditanya, Tirta, dulu kok rambutnya diwarna-warni. Ini ya, kalian semua habis ini akan merevisi pendapat itu. Kok dokter rambutnya dicat? Dan pertanyaan kedua, Tirta, ini gimana? Bason horek. Nah, ini cocok. Ini dokter yang rambutnya dicat, spesialisnya THT, hobinya ben-benan. Tidak lain, tidak bukan. Kita sambut Dokter Boni. Salah. Tuh, udah lihat? Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bener kan dok? Dokter Apa ini? THT kan? Insya Allah benar. Bisa dikonfirm di kolegium. Tuh kan bener. Insya Allah betul. Dokter di Rumah Sakit UGM. Selain di Rumah Sakit UGM di mana aja dok?